Hai chord blian seo le riint scéalta nuíochtas America don 16 mí bheanfór 2019 gus ceirta againn chlúdach an nuachta na neamh ná stail ceoraí os cóis monarcha chár in Flint, Michigan. Atá stailc Marial GM, General Motors, a bheith déanna dealharb. Is cosúil déimlí online gur General Motors an rialtas iad a hábhail agus gur siad a gceard chuman cabharthabhairt agus runne an dá foras sin álaí. Idir dálíonn tá GM faoi rá agus tá na haibdeoirí go fóil na Oibrithe fós bheagán airgid. Fiúgus GM ag dúna monarchana in cabhar an rialtas. Sin fuair siad an tauntar agus ba chumaleo faoin na Oibrithe is cosúil. So sé corporáidí agus Oibrithe sean scéal is dócha. Guantanamo Bay tá price lipéad creidgí nó nácreidgí de $3 billiún in aon fisúmai. Maiall an sláándáile bheith san áit bheith chodíonn sin agus an áit bheith cho scoite. Ní cheart an áit bheith Oileán Cuba, ní hiigim céim fá go bhfuil talamh ag America an Oileán sin go fóil. Thomas Gibbons nef is siúr de chuid a New York Times. Gdíanna chuirsís a bhlianta mar haidiúr san hAfganastáine. Ar leis bhí an misiún dóthaige ón tús. Man rá sé díomhaid. Agus bhfuil tá sé scríomh faoin fian a bhainins leis an téirmhís thug sé snáit agus cén sort stratéis éalathe a bhaith ag na Stáit Aontaithe i ní a bheith sa tíirse. Well, bhí Donald Trump ag bólam scia le déanaí agus ag bhagart gachaile thuirt an Íaráin ach níor tháinig tada as. So go tubann tá sé déanna beag den chaint faoi chogaíocht leis an Íaráin. Ach, well, ag muid cead a thiocas as sin. Pictiú dal an scéal de Marines muirthaidirí siúla na cínte. Muirthaín haidirí nacha in áid starbanam Marja san Hafganastáine dangan de chuid an Taliban é. Dar le Thomas Gibbons nef bhí ní raibh cuma leis an misiún, bhí sé éagrothaach agus díomhharfach. Bhítir go háirithe is na híreachtaí rinne siad na háitirethirí a bheala. Well, scéalaíonn an ní nuaíocht is seo faoi ADN na DNA sa bhéarla agus an na cuianaí in ar féidir tástálachaí ADN a úsáid rúig, ribig rúige chun dúnmhairthe a réiteach. Agus is de bhár an duine seo Ed Green is dócha paleogeneticist, sa go mar gailgear sin,
in Ulster, California, Santa Cruz, ach Oibrithe sé ribí grúige agus úsáid sa ré ó am gichéile chun dúnhar fória aimsú. Is ré agus féinniulocht banan sé seos Dochar leis an se góras casta páirtithe take ban sin. Na linn táchan bhótálan daoine de réir a grúpaí aitheantais, a grúpaí féinniulochta. Éireachas, giúdachas, ceartreidfachas, arbachas is Dochar cibéróda. Cad deir a fed, cad deir stát chiiste na stát enda. Der siad beidir go siad ré rátaí ús a dheara. Ceapadúr. Cead a hála Ben Roethlisberger, tá sé flácaí leataíh agus é ag fáil málaíochta. A lúin, ní sagam. Pólíní nuamhrach. Tá na rátaí is irde a riamh féinmharathe. Tafata I measc pólíní nuamhrach le deannaí. Ní choiríocht maithe sin. Tá inchúiseóirí stáit fós ag lorága tuairisceáin cánacha Trump. An bhuí siad iad, gearm leat nach bhuiche. Rick Ocasek, tíir mé Ocasek, ní mé cínta conversation ára. Físí, chomhaí na cars, agus is scríomh óráin cosúile just what I needed. Tá agam an tóran tá gestin sin. Fáír, básaí. Slína fídinú. Ceapadúr couple focail deasan seo. Árasan, duine atá in áras. Cool taisce, nuair atá stuff chúlach ar féidir le úsáid níos déanaí. Sin an cool taisce tí fíortíit. Rialú gunnaí téama bhíon me úsáid wad ró rinnic sna tuairiscí seo. Agus sin méid, sin má scéalta nóíochta, don 7 láidíag mí bhean fún rámhide san 9 agus tá súlaim go mé muid a cainterí chéile a rís sarahad idir an dálín go im ra dé or if go déir. Slán inis.